Sa aga sa mga periodiko, radyo asin telebisyon, erot na madadangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga, erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Halin sa iba-ibang parte kanalbay, asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Mga tugang, maray na hapon po sa Gabos. Ini po ang Bareta alas 5. Mga bareta pong maruluwas, mababasa nindo sa mga dyaryo nasyonal. Alagad enot na pong nadangog sa Radyo DZGB. Detalyes po. Nasa linya si Angel Mustaza. Angel, maray na hapon. Nasa 94.9 kilo ni na karning origa o hot meat ang nakumpiskar kan mga personahes kana National Meat Inspection Service Regional Technical Operations Center 5 sa sarong public market, partikular na sa Bula Public Market sa Barangay Sagrada, Bula, Camarines Sur, Kanakaligis na Aldao. Sigun sa NMIS Bicol, ang nasabing hot meat ang karne ni na origa na binuno sa bako akreditado asin bako rehistradong establishment na malino na pagbayolar sa Republic Act 9296 o ang Meat Inspection Code of the Philippines na inamyandaran sa Republic Act 10536. Matapos makonfiskar, ipigad tapok ini sa sarong condemnation pita. Matang ang objeto kan aktibidad, iyon masiguro na ang mga karne na ipigpapabakal sa mga merkado publiko, iyon ang ligtas, malinig, maray ang kalidad, asin na natatama man o angkop na makonsumo kan publiko. Dagdag na barata, Angel Mustaza, DZGB News. Salamat, Angel. Mientras tanto, mga tugang, bareta po sa lado nasyonal. Siniguro ni Senate Committee on Finance Chairman J.V. Ejercito na dainin papalusuton na leadership fund sa 2027 national budget. Sinabi ni Ejercito na nag-uro na sinda may kinaraman digdi ni Senate President Sherwin Gatchalian na nanginot sa pag-aadal sa 2026 national budget. Sinabi mismo ni Senator Ping Lacson na dain ang leadership fund ngunya na taon na ibinugtak sa panahon ni dating Department of Public Works and Highways o DPWH Secretary Manuel Bonoan. Nayugyog nin magnitude 5.2 na linog ang Sarangani, Davao Occidental bandang alas 9:14 kasabagong aga. Sigun po sa PHIVOX, namatian ang instrumental intensities sa mga minasunod na lugar. Inot po intensity 3 sa Maasim, Sarangani, intensity 2 Kiamba asin Malapatan, Sarangani, City of General Santos, asin Tupi and Tibuli, South Cotabato. Mantang intensity 1 sa Malunggon, asin Maitom, Sarangani, Siringman sa Palimbang, Sultan Kudarat. Dahil nagustuhan ni House Private Prosecutor Attorney Lorna Capunan ang timpla kan pagtaram ni Defense Counsel Attorney Christine Ferrer, kaya pinatulan niya ini sa tahaw kan ika-15 aldaw kan impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Tinawandu ni Capunan dahil kay pungan maging agresibo o magtaas nin boses para maipahatod ang punto sa nagpapadagos na pagdangog. Mientras tanto, sa iba pa pong detalyes kan mga bareta, ipagpahidali kan Department of Energy o DOE ang pagpautob nin Waste to Energy Program kasunod kan pangapudan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Nagibuhon na kapaki-pakinabang na resource ang residual waste, lalo na nakakadagdag sa pagbaha ang basurang natitipon sa mga agihan ng tubig. Itinaas kan DOE
hali sa 230 megawatts sa 400 megawatts ang installation target para sa special auction round for waste to energy sa irarom kan Green Energy Auction Program. Gigibuo ng auction sa Oktubre 13, 2026 mantang piglalauman na mapoon ang delivery kan kuryente sa mga kwalipikadong proyekto pag-abot kan taong 2029. Sigun sa DOE, pwedeng suportaran kan waste stream sa Metro Manila ang nasa 200 megawatts kan waste to energy capacity depende sa dakol, feedstock asin iba pang technical requirements. Mientras tanto, sinabi po ni Prosecution Counsel Lorna Capunan na dapat man pagirumdumon ni Senate Impeachment Court Presiding Officer Senador Chis Escudero si Vice President Sara Duterte may kinaraman sa public statements kan bise sa pagtino sa impeachment proceedings. Matatandaan na unambita ni Escudero ang pahayag na one side has been crossing the line many times. Sa ika-15 aldaw kan trial, may kinaraman sa pagbalga kan nagkapirang individual sa Impeachment Rule 18. Sinabi man kan presiding officer na nasa proseso na siya kan pagdraft kan ruling warning as in order may kinaraman sa nasabing bagay. Panatilihin ang profesionalismo. Ini po ang pagiromdom kan Department of Education o DepEd sa mga pampublikong paratokdo na maging profesional sa pagbilog kan online content lalo na kung nagagamit o nagpapahiling nin mga estudyante. Sigun sa DepEd, dapat likayan ang mga content na balgar sa ethical standards asin polisiya kan departamento. Sa press briefing sa Malacanang, ipinahayag ni Presidential Communications Office asin Palace Press Officer Claire Castro na nakaresibi ang DepEd nin mga report may kinaraman sa mga paratokdo na pigagamit ang sa indang posisyon bilang content creator. Nakompleto na kan mga bangko asin financial institutions ang sa indang pagsunod sa mga sabpina na ipinalawas kan Senate Impeachment Court may kinaraman sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Sigon sa Office of the Clerk of Court, natapos na ang pagsumitir kan gabos na dokumentong sakop kan ruling kan impeachment court kan July 20. Ini matapos na makapagsumite nin mga natatadang dokumento ang duwang bangko na enot ng naghagad para sa dagdag na panahon para makasunod sa sabpina. Apwera kay ni nagsumitir ang gabos na mga nasabpinang bangko, siring man ang Bureau of Internal Revenue o BIR, asin Anti-Money Laundering Council o AMLAC, nin dagdag na certified true copies kan mga dokumentong pigahagad sa irarom kan kasuguan kan korte kan uminaging Agosto 3. Nagpagirumdum po ang Social Security System o SSS na mantinidong bukas para sa gabos na miyembro ang Emergency Loan Program, lalo na sa mga naafektaran kan mga nakaaging bagyo asin habagat. Sigun po kay SSS Vice President Carlo Villacorta, bukas asin pwedeng mag-avail nin Emergency Loan Program ang mga miyembrong may daima baba sa 18 bulana na kontribusyon asin valid na Philippine address na nakarehistro sa SSS. Maabot sa 1,000 sagkud 20,000 pesos ang pwedeng masubli na kantidad depende sa kwalifikasyon kan miyembro. Pag-abot sa long term, may 7% annual interest rate ini asin 6-month payment moratorium kung saan mapoon ang pagbayad sa ikapitong bulan. Po ang detalyes kan mga bareta makalipas lang ang nagkapirang pagiromdom. Jericho Rosales po! Ibang level na tayo! For liver health, Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liverade Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liverade Pro.
Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liver Aid Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liver Aid Pro. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming. With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards, from bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards, plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0941, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa indong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! DZGB. News Minded. Sa pagpapadagos po kan mga bareta sa lado nasyonal, preparado na ang COMELEC nagibuhon ang eleksyon para sa mga opisyal kan barangay asin sangguniang kabataan o SK. Alagad tinawanin doon ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia sa mga legislador dahil masasayang ang mga balota in kaso dahil malawos ang eleksyon sa Nobyembre 2, 2026. Sinabi ni Garcia na pwede man mag-issue ng resolusyon ang COMELEC na magtutugot sa paggamit kan existing ballots na gamiton sa scheduled election. Sinabi man niyang pwedeng buksan sa giraray sa Setyembre ang voter registration kung maoktaba ang eleksyon ngunya na taon. Dead end na ang nahihiling ni ACT Teachers Party List Representative Antonio Tino na aabutan kan mga propestong sa giraray na ipag-oktaba ang barangay asin sangguniang kabataan elections o BSKE 2026 base sa mga naging deliberasyon sa pagdangog kan House Committee on Suffrage and Electoral Reforms. Sa iyang manifestasyon, sinabi ni Tino na bako supisyente asin makusog ang mga dahilan na piglatag kan mga proponents para sa pagpostpone kan eleksyon. Partikular ang gyera sa Medio Oriente, halangkaw na presyo ng petrolyo asin deklarasyon ng National Energy Emergency. Sinabi niyang ang tensyon sa Medio Oriente sarong external factor na wala sa kontrol kan Pilipinas asin pwedeng magbago ano man na oras. Mientras, pinag-unambitan sa explanatory note
kan mga propwesto ang presyo kan petrolyo na uminabot sa $100 kada bariles. Alagad iba na ang sitwasyon sa ngunyan dahil nagbaba na ini sa $80. Question man ni Tinio ang paggamit sa National Energy Emergency bilang basihan dahil pwede man ining halion kan presidente anuman na oras pag nagrahi na ang kondisyon. Sa kabilugan, sinabi ni Tinio na bako supisyente ang mga nasabing dahilan para isakripisyo ang diretso kan mga Pilipino na magboto lalo na taan eleksyon na katalaan na sa Nobyembre 2, 2026. Imbes na ipag-oktaba ang eleksyon, tinawanin doon ni Tinio na mas dapat isentro kan Kongreso ang pagtabang sa COMELEC na masimbagan ang kakulangan sa pondo para masiguro ang matanos na pagkondukta kan eleksyon sa Nobyembre ngunya na taon. Nakipaghuron si Presidente Bongbong Marcos sa mga representante kan Palafox Associates as in Palafox Architecture Group Incorporated para tukaron ang propestong Comprehensive Urban Environmental Infrastructure and Economic Development Master Plan para po sa Ifugao Ras Terraces asin mga pagtaraning na komunidad. Maabot kan propesto na pangatamanan ang kulturang Ifugao asin pauswagon ang turismo bilang parte kan sarong mas mahiwas na plano para sa sustainable development sa naunambitan ng lugar. Kaibahan digdi ang pagmantenir kan Ras Terraces asin tradisyonal na Mientras tanto, pinunana kan House Committee on Suffrage and Electoral Reform ang pagdangog sa mga propestong amyendaran ang Republic Act 7941 o Party List System Act dahil piga-abuso na ini. Kaibahan sa isinalang sa pagdangog kan komite na pinamamayuhan ni Lanao del Sur Zia Alonto Adjong ang House Bill 9906 o ang New Party List System Act na sinurat ni Speaker Faustino Budjiri III. Base sa propesto ni D, kaibahan ang nagkape ng party list congressmen na ibabawal sa mga miyembro kan political families asin mga kontraktor na gamiton ang party list system para masabing o base po sa propesto ni D, kaibahan ang nagkape ng party list congressmen na ibabawal sa mga miyembro kan political families asin mga kontraktor na gamiton ang party list system para maging miyembro kan Kongreso. Siring man kay ni ang laog kan House Bill 6193 o Genuine Party List Group and Nominee Act kan Makabayan Block sa Kamara, nagmamaot na ibalik sa totoong marginalized sector ang tukawan na ini sa Kongreso. Dahil ang digdi kay puwan na maamyendara na ang lay para maibalik ang tiwala kan publiko sa sistemang ini asin masiguro na mga tunay na marginalized asin o masigurong tunay na marginalized ang matauwanin boses sa Kongreso. Mga tugang, iyan po ang detalyes kan mga bareta. Mga bareta ngunyan para sa aga. Mga bareta po na mardangog o mababasa nindo sa mga dyaryo nasyonal. Alagad enot na po nindong nadangog sa Radyo DZGB. Ini po ang Bareta alas 5. Si June Napoli sa Technical Department, si Jerome Martinez sa IT, sa newsroom nagsurat po kan mga bareta. News Director Mardy La Cruz, katuwang si Jenny Ballaran asin Shara Leron. Ako po ang sa indong nakaibahan sa pagbabareta. Ako po si Joshua Bino. Salamat asin maray na hapon. Tuhod, siko, baywa,